Apinh roi tơ'bôh 'bai, tơguăt jơhngơ̆m đon hơbong tơwei bộ đội kon pơlei, jơ nây đơ̆ng tơnŏ anih, 'măng pơm chang sơđơ̆ng hiôk hian, 'bơ̆t sah đăk tơlei awông mang jang, păng minh sô̆ tơdrong lăng kih nai. Ơ kon pơlei păng đe bôl lơ̆m rim sơnăm tơ̆ rŏng, 'ngaih kơ pơm đang 'lơ̆ng, tơdrong pơm chang tơplah tơpang, rim anih chang bộ đội, tơgŏp 'bơ̆t char Gia Lai lui pơm 'lơ̆ng tơdrong chang, khul grup pơm chang, đơ̆ng khul pơm chang tơguăt, tơrô̆ pơm chang. Rim anih chang bộ đội hlôi đei lơ tơdrong pơm chang gĭt kăl, tơgŭm ăn kon pơlei păng rim tơring lơ̆m atŏk kinh tế xã hội, wei lăng kon tơring, tŏk kơjung jơnơ̆ arih kon pơlei. Đơ̆ng âu atŏk 'lơ̆ng chăt jue bộ đội 'Bok Hồ păng tơguăt hơbong tơwei bộ đội hơdoi kon pơlei. Tơlĕch pơm kiơ̆ 'măng tơrô̆ bộ đội tơgŏp jơhngơ̆m pran pơjing pơlei plah 'nao, 10 sơnăm tơrŏng cán bộ chiến sĩ đơ̆ng 17 anih chang bộ đội lơ̆m char, hlôi hơdai sa, hơdai oei, hơdai jang păng kon pơlei. Jơ̆p lơ̆m pơlei adrung kon kông tơ̆ yơ yơ, kông đei 'bôh bộ đội 'Bok Hồ. Hơdai păng jên đơ̆ng tơring, đơ̆ng sơnăm 2011 truh dang ei, rim anih jang bộ đội hlôi tơrô̆ loi 23.000 năr kŏng pơm jang, kơsô̆ jên đei lơ tih, wă tơgŭm pôk hơmet hnam oei mơ̆t tơring 'nao, pơm rim tơnŏ anih tơgŭm choh jang hlang wŏng, tang kăn 'mi lăk đăk tih, tơgŭm sơđơ̆ng jơnơr arih ăn kon pơlei 'bơ̆t tơring ataih yaih, tơring kon kông păng tơiung tĕnh kuăng, pơjing pơlei plah 'nao lơ̆m tơring. Bộ đội tơgŭm pơtăm 'long pơm jơ̆p ăn kon pơlei, pơm hơbong pơro đăk, păng ŭnh hnam ayơ kông adrin wei rơgoh 'lơ̆ng, kon pơlei keh hưch hanh. Hơdai 'noh rim anih bộ đội kông adrin pơm kiơ̆ 'măng tơrô̆ chŭt tŭng minh ŭnh hnam pơngot, tơjur minh ŭnh hnam tơnuh kiơ̆ pơgơ̆r đơ̆ng quân khu 5 păng anih tơm quốc phòng. Kơdrô̆ rim cơ quan anih jang tơm lơ̆m anih tơm wei lăng bộ đội char, đơ̆ng sơnăm 2011 truh dang ei, hlôi akŏm tơgŭm arih 'long sem tơrŏng phong pơgang, tŏk iŏk ưh kơ jô̆ jên kon ăn loi 90 ŭnh hnam tơnuh lơ̆m char, păng dang ei hlôi đei 63 ŭnh hnam chŭt tŭk tơnuh. Inh bơnê khul wei lăng bộ đội apŭng, hlôi ăn ŭnh hnam tŏk iŏk 15 triệu, ưh kơ jô̆ jên kon, đơ̆ng kơsô̆ jên 'nâu ŭnh hnam răt nhŭng, nhŭng tih bơih lei tĕch mơdro đei jên rong kon hŏk pơhrăm, dang ei kon hơiơh hŏk pơhrăm truh jing. Bây giờ là nó cũng đã thành công hết rồi, học ra trường cũng ổn định rồi. 'Ngaih kơ pơ'nhŏ tơgŭm tơlĕch 'bar tơdrong jang teh đak, gah tơjur dơnuh sơđơ̆ng păng pơjing pơlei plah 'nao. Rim anih jang bộ đội pơm jang lơ̆m char, oei adrin tơlĕch lơ tơdrong gĭt kăl nai, tơgŏp lơ̆m atŏk tơiung đơ̆ng char. Đơ̆ng pơm kiơ̆ 'măng krah wơ̆n lơ̆m anih jang bộ đội, lei đei cấp ủy chính quyền tơring păng kon pơlei kơchơ̆t teh keh kơjung. Đơ̆ng noh tơgŏp chŭt tŭk dơnuh pơjing pơlei plah 'nao, pơjing khul tơpôl chính trị sơđơ̆ng kơjăp, lăng kon pơlei wei kon tơring, đơ̆ng noh pơm 'lơ̆ng chơ̆p hĭn bộ đội 'Bok Hồ lơ̆m jơhngơ̆m đon kon pơlei 'bơ̆t char. Từ đó tô thắm thêm cái hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong lòng đồng bào, nhân dân các dân tộc trong tỉnh. Tơdrong jang krah wơ̆n minh lơ̆m rim tơdrong tơm đei rim anih bộ đội kơchơ̆t tơlĕch lơ̆m bơyan anô̆, wă tơ'bôh tơdrong jang gĭt kăl đơ̆ng bộ đội noh blah wang, bộ đội lơ̆m pơm jang wei lăng păng pơjing teh đak. Đảng ủy Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh sẽ phối hợp chặt chẽ với sáu Đảng ủy anih tơm wei lăng bộ đội char, hơdai păng drâu khul tơpôl chính trị xã hội lơ̆m char, păng khul krah wơ̆n tỉnh ủy, wă pơma tơgŭm ăn tỉnh ủy, ủy ban nhân dân char, pơjing kơnao rơđah ăn anih bộ đội pơm jang. Jô̆ loi anih wei lăng bộ đội char, wă tơlĕch pơm jang tôm tơdrong, păng pơm kiơ̆ kơnao teh đak đei jơnê hloh. Thực hiện cái công tác dân vận nói chung cũng như là thực hiện các cái chương trình mục tiêu quốc gia đạt được cái kết quả tốt nhất. Rim tơdrong gĭt kăl lơ̆m atŏk kinh tế xã hội, tơgŭm sơđơ̆ng jơnơr arih kon pơlei lơ̆m tơring, anih jang đơ̆ng bộ đội, đơ̆ng cán bộ, cang pơm 'lơ̆ng chơ̆p hĭn bộ đội 'Bok Hồ, đơ̆ng noh tơgŏp lơ̆m hơmet khul pơm jang, păng pơjing char Gia Lai, jing anih sơđơ̆ng kơjăp lơ̆m Tây Nguyên.